Assalomu alaykum, hurmatli Beruniy OFI YouTube kanalimiz obunachilari, hurmatli obunachilar, Tabrik loyihasi doirasida davom etmoqda. Mana bugun Qizilqal'a OFIga tashrif buyurib, musaffir Quvonboy og'amiz 60 yoshga to'libdilar. 60 yosh yubiley to'ylari bilan tabriklaymiz. Farzandlar nomidan kelib tabriklab, qolaversa mana qizlari, kelinlari, onamiz nomidan ham tabriklaymiz. Uzoq umr tilaymiz. Ilohim qo'sha qartayğaylar, farzandlarini baxtidan sog' bo'lg'aylar. Hojona hojat o'toqlaridan kelib tabriklab o'tirish nasib etsin. Mana boshlangan yil xayrli bo'lsin. Ilohim hamisha xonadonda shunday yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Tabriklab kelib o'tirmoq nasib etsin. Tabriklaymiz, tug'ilgan kunlar qutli bo'lsin. Qo'sha qartayib 100 yoshga kirgaysizlar. Hojona hojat o'toqlaridan tabriklab o'tiraylik. Yaxshi tilaklar bildiring, Quvonboy og'a. Búgin bizler sıylap, minekey, kelip atırsıńlar, raxmet. Mına basshımızdıń tuwılǵan kúni qutlı bolsın, 60 jas. 60 jastıń jáne birewin kóre bersin. Bala-shaǵamızdıń aldında ekewimiz osılardıń qızıǵın kórip, oynap-kúlip otıra bergeymiz. Denlerimiz saw bolsın, waqıtlar xosh bolsın. Hesh qınjılǵan kúnlerimiz bolmasın. Mına kelinlerimiz aldımızda oynap-kúlip, xızmetimizdi islep júre bersin. Mına nemere-shóberelerim aldımda kúlip-oynap júre bersin. Baxıtlı bolsın. Ata, tuwǵan kúnińiz qutlı bolsın, ómir jasıńız uzaq bolsın, 60 jasıńız qutlı bolsın. Aldımızda oynap-kúlip júre beriń. Ata, tuwǵan kúnińiz qutlı bolsın, ómir jasıńız uzaq bolsın, Allanıń nazarında, baxıttıń bazarında júre beriń. Sizdi Qazaqstandaǵı Elmira ápkem, Gúlxan ápkem, ákeshim Serik qutlıqlap jatır. Kelip túsip ketińder, kelip, mama. Ata, tuwǵan kúnińiz qutlı bolsın, ómir jasıńız uzaq bolsın, aldımızda oynap-kúlip júre beriń. Ata, tuwǵan kúnińiz qutlı bolsın, ómir jasıńız uzaq bolsın, bizlerdiń aldımızda ájem ekewimiz oynap-kúlip júre berińiz. Bóke, tuwǵan kúniń qutlı bolsın. Tuwǵan kúniń 100ge tolǵan jasıńızda da toylap otırıw nesip etsin. Quwanbay aǵa, tuwǵan kúnińiz qutlı bolsın. Usı aqlıqlarıńızdıń aldında úlken bir shal bolıp júre berińiz. Qazaqstandaǵı Murat aǵam qutlıqlap jatır. Yaqshı, yaqshı. Qilaman, otam hojat qilaman. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Beruniy OFI YouTube kanali tabrik loyihasi doirasida Quvonboy og'am 60 yosh yubiley to'ylab, kelib tabriklab, farzandlari nomidan, qolaversa mana qizlari, kelinlari, barcha oila a'zolari nomidan tabriklaymiz. Og'amizga uzoq umr tilaymiz. Ilohim onamiz bilan qo'sha qartayǵay, farzandlarini baxtidan besh sog' bo'lsin. Hojona hojat o'tirganda, hojatdan bu o'toqlardagi tabriklab o'tirishni nasib etsin. Tabrik, qutli bo'lsin. Keling, yumshoq qarsaklar bilan birgalikda tabriklab qo'yamiz Quvonboy og'amni. Qutli bo'lsin tug'ilgan kunlar, umr yoshingiz uzoq bo'lsin, onamiz bilan qo'sha qartaying. Yelkamda qanotimsiz, onam mening jannatim, jannatim. Qani, birgalikda, bir, ikki, biz, tug'ilgan kunlaringiz qutli bo'lsin, umr yoshingiz uzoq bo'lsin. Farzandlaringizni baxtidan hamisha sog' bo'lasiz. Qolaversa mana kirgan 2024-yil ham oilangizga baxtlar, oilaviy xotirjamlik, tinchlik, xotirjamlik olib kelsin. Hamisha to'y yili bo'lsin, to'y bo'lsin. Keling, keling, tabriklab qo'yamiz, keling. Qani, birgalikda tabriklaymiz otamizni, tug'ilgan kunlar qutli bo'lsin, qarsaklar bilan. Qani, tabriklaymiz, yana bir tug'ilgan kunlar qutli bo'lsin, umr yoshingiz uzoq bo'lsin. Rasmga tushyapmizmi? Rahmat, qani, muzıkalar, qutlap qo'ying, qo'ying. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar, hurmatli mehmonlar. Qani, keling, shu og'amiz bilan onamizga sherik tortlarni egizib qo'ysaq. Tug'ilgan kunlar qutli bo'lsin, umr yoshlari uzoq bo'lsin. Qani, yumshoq qarsaklar chalib turamiz, qutlab. Qádirli emes, tuwǵan kúnlerińiz qutlı bolsın, ómir jasıńız uzaq bolsın. Perzentleriniz baxtlı, hámiyshe saw bolıń. Qosha qartayǵaysızlar, iláhim, hámiyshe qanatıńızdan shıǵıp, yaqshı kúnler, toylar kóp bolsın. Jaslardan, doslardan, qonaqlardan bir yaqshı tilekler esitsek. Assalawma áleykum. Mına búgingi yubileyge kelgen aǵayin-tuwıs, quda-jekjat, qurdaslar, klasslaslar, aǵayinler. Mine, búgin Qońbay aǵamnıń 60 jıllıq yubileyi eken. Yubileyińiz qutlı bolsın. Ómir jasıńız uzaq bolsın. Mına jeńgem menen teń qartayıp ósirip atqan ul-qızlarıńızdıń ráhátin teń kórip, Qudayım usı neberelerdiń toylarında shóberelerge jetip, quwanıp, mına barsha doslarıńız, aǵayin-tuwǵanlarıńız, quda-jekjatlarıńız benen usı jaqsı kúnlerdi toylay berińiz. Usı barlıq mına bul kisiniń házir eki klasslasları qosılıp otır. Kókkózden shıqqan bul kisi. Kónek, Maxambet degen Kónektiń dóli. Sol Kókkózde birinshi klasstan besinshi klassqa deyin otırǵan mına klasslas, ózim de qarındası bolamın. Mine, birinshi klasstan besinshi klassqa deyingi Kókkóz 71 degen gruppa kelip otır bul jerge. Jáne usı jerde qonıs tawıp, Qızılqaladaǵı mına doslarımız benen, qurdaslarımız benen tanısıp atırmız. Óte quwanıshlımız. Hár qashan sizlerdiń toylarıńızǵa, tamashalarıńızǵa, yubileylerge, mine, búginnen baslap qatısıwdı Alla násiyp etken eken. Búgin diydar násiyp etken eken. Bunnan keyin de jaqsı kúnlerińizde birge bolayıq. Yubileyler qutlı bolsın. 60-tan asıńız, 70-ke jetińiz. 80-nen sekirip, 90-da toqtasańız hám boladı, 100-ge ketseńiz hám boladı. Qutlıqlayman. Raxmet, raxmet, saw bolıńız. Keliń, mına anamızdan bir yaqshı tilekler esitsek. Ayshaǵa da berayıq usı neni, qızlarımızdan. Mına Qońbay balamnıń tuwılǵan kúni eken, tuwılǵan kúni qutlı bolsın, ómir jası uzaq bolsın. Mına bala, qızlarınıń, balalarınıń ráhátin kórsin. Mına kim menen ekewi teńdey qartayıp, úbirli-shúbirli bolıp, sonıń qızıǵın kóriw hámmesine nesip etsin, hámmelerińe. Quday, mına tuwılǵan kúniń qutlı bolsın, ómir jasıń uzaq. Raxmet, ana, ómir jasıńız uzaq bolsın, saw bolǵaysız. Qońbay Qalbiyke, oń jaǵında Qońbay, sol jaǵında Qalbiyke. Mine, Qońbay, 60 jıl qutlı bolsın, densawlıǵıń mıqtı bolsın. Mına kelip atqan qonaqlar qadamlarıńa nur jawsın. Eki dúnyanıń baxtın bersin. Áwmin. Uzaq ómir jasa, mına bala-shaǵalarıń da aldında úbirli-shúbirli bolıp jasay ber. Artıq jawlıqlardı da kóriw násiyp etsin. Mına baldarıńa úlken-úlken raxmet. Siziń jubayıńız xalqımızdıń túrki. Keledi, keledi. Meniń jubayım keledi. Qara, jigitler, mınday ǵo, bir qızıq waqıya da bul. Mınaw meniń qurdasım, birge oqıǵan. Mına birge oqıǵan qurdasım. Qara endi. Ekewi birge, úshewimiz birge oqıdıq. Ha, meniń jubayım bar, mine, birge oqıǵan taǵı. Biz tórtewimiz bir klassta oqıdıq. Qalǵanları oqımaǵan shıǵar. Burınǵı tuwılǵan kúni 16-sı. 16-sı, men tuwılǵan 15 yanvar. Bunıń 16-sı. Keshe biziń tuwılǵan toyladıq. Búgin buǵan keldik, mına jigitke. Qurdasım. Tábirikeymiz. To, qara. Qarap tur mine. Qara. Tilek ayt, boldı. Bári qurdassız da. Endi taǵı bir qurdasım bar, mine, Aysha degen, Úriya degen. Endi shaqırıp alsaq, endi sıymaytuǵın shıǵar kameraǵa, bilmeymen. Jaqsı. Raxmet bárine. Ne sıylap atırıptı. Birinshi densawlıq. Awa. Densawlıq bolmasa, hesh nárse bolmaydı, paydası joq. Birinshi densawlıq bersin Qudayım bizlerge, qalǵanı artı bola beredi. Mine, qudasın sıylap atır. Mına túsirdiń ǵo. A, jora. Dosım deymen ǵoy. Biz qaraqalpaqsha jora deymiz ǵoy. Qazaqstanda bilmeymen, qay dep aytadı. Dos, ol qazaq dos deydi. Jaqsı. Saw bol, densawlıǵıń mıqtı bolsın, kúshli bolsın. Awa, Áleke qurdasım, awa, birge oqıdıq, mine, bir mektepte. Sonda aqlıqlarınıń, nemereleriniń qızıǵın kórip, solardıń birge qartayıp, áytewir, óter ómirden ne qılamız basqa, ne deymiz basqa, aytatın áńgime joq. Sol. Qutlı bolsın tuwılǵan kúnler. Raxmet. Boldı, boldı. Quwanbay ıqlaslasım, minekey. Úlken tuwılǵan kún, yubiley, 100 jasqa tolasın. Baxıt tileymiz, yaǵnıy, aylarıńda. Sawlıq bolsın, salamatlıq bolsın. Tuwǵan kúnińiz qutlı bolsın, usı Xalbiyke apam menen teń qartayıń, aqlıqlarıńızdıń qızıǵın kórip júre beriń. Qudayım 100 jasqa shıqqan usınday tuwǵan kúnińizdi de otıra bereyik. Aytqan jerde keldi-ay, mınaw, qara, Baqıy keldi aytqan jerde. Qurbanbay aǵa, tuwǵan kúnlerińiz qutlı bolsın, ómir jasıńız uzaq bolsın. Ájapa menen balalarıńız qızıǵın kórip júre berińiz. Aytqan jerde, áne, aytqan jerde keldi. Bola bersin jáne bir tuwǵan kúni. Qáne, keliń, mine, quda mamalardıń sıylıqları bar eken, kishkene muzıkalar menen beremiz, kishkene xoshametler bolıp tursın. Qutlıqlaymız, tuwǵan kúnleri qutlı bolsın, qudashılıǵı mıń jıl bolsın. Tábrikleymiz. Muzıka bilen. Tábrikleymiz. Yana bir marta tuwǵan kúnińiz qutlı bolsın. Ilohim, onamiz bilan qo'sha qartayib, qachon qay yerda o'tirganingizda kelib tabriklab o'tirish nasib etsin. Hamisha xonadon shunday to'yxona bo'lsin, yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Keliń, tabrik so'zlari olsa davom ettiradi. Yaxshi. Tabriklar, muzıka. Tabrikleymiz, qutlı bolsın tuwǵan kúnlerińiz yana bir marta. Aǵa, assalawma áleykum. Sizdi ótip ketken tuwǵan kúnińiz benen tábrikleymiz. Aqsham tuwǵan kúnińiz bolǵan eken ǵoy. Nege qo'sha qartayǵaysız? Hámiyshe xonadonda yaxshi kunlar kóp bolsın. Tábrikleymiz. Mine, Beruniy Ofi YouTube kanalı nomınan hám tábrikleymiz. Uzaq ómir tileymiz sizge. Tábrikleymiz. Yaqshı tilegińizdi bildiriń dosıńızǵa. Ya, 15 tuwılǵan kúni bar, 15. Dostım Qurbanbay, Xalbiyke. Quday ómir jaslarıńız uzaq bolsın. Ekewińiz de mına aldıńızda mına júriń, mına aqlıq-shawlıqların, qızıqların birdey kórip, Qudayım aldıńızda oynap kúle júrippiz. Bárimiz de sol osınday jaqsı kúnlerde ballarımız aldında aman bolıp júre bereyik, Qudayım. Baxtıńızǵa ballarıńız, aqlıq-shawlıqlarıńız bári aman bolsın, saw bolsın. Raxmet. Qáne, xoshametler bolsın, aǵamnıń keshe tuwǵan kúni bolıptı. Tábrikleymiz hám birgelikte. Tuwǵan kúnler qutlı bolsın. Shapalaq, qáne. Bu jaqtan. Bu jaqtan, qáne. Kóke, tuwǵan kúniń qutlı bolsın. Áwmiyin. Xalbiyke men, Qudayım sol oynap kúlip, bala-shaǵańnıń aldında oynap kúlip júre bersin. Áwmiyin. Sol bárińizdiń úyinde toy bolsın. Raxmet. Kele beriń, bir jaqtan, ha. Al, Qurbanbay aǵa, kóp adamlar mine tasır aytıp atır, barlıq sawlıq bolsın, qutlı bola bersin. 60 jıllıq yubiley, ómir jasıń uzaq bolsın, Quday hámme 70, 80, 90, 100 jasıńızda yubileydiń osınday bola bergensiz. Qutlı bola bersin. Qurbanbay qurdas, mine, tuwǵan kúniń qutlı bola bersin, jasıńa jas qosılsın, usı qurdas penen birge qartayıp, ul-qızlardıń qızıǵın kórip, aqlıq, shawlıq, jawlıq kóriw násip etsin. Mına eki jaqtıń qılasına tilek bildirip atır, Qudayım. Qabıl bolsın, men de qosılamın. Qutlı bolsın tuwılǵan yubileyiń, kúnleriń. Quday mına otırǵan jigitlerdiń ketkize bersin bárin. Qudayım, sol bala-shaǵań aldında aman bol, Qalishik penen ekewiń teń qartay. Sol ósip aǵıp atqan ullardıń, neberelerdiń qızıǵın kóre berińder. Tapqanların jaqsı kúnge bersin, mına dasturxanıma kók jayılsın. Mına qala berse, tilegim bárińizge sawlıq, amanshılıq, tapqanların jaqsı kúnge berip, osınday jaqsı kúnde otırıp, osınday oyın-kúlkige otırıp násip etsin. Boladı. Qurbanbay, dostım, tuwǵan kúniń búgingi tól merekeń qutlı bolsın, 60 jasıń. Mına qurdas penen teńdey qartayıp, mına ósip atqan ul-qızlarıńnıń, neberelerdiń qızıǵına óytip bólenip júre ber. Jaslarıń júzge jetsin. Ana, jayılıp atqan dasturxanlarıń hámme jaqsı kúnlerge jayılsın. Kelsek, hár qashan da osınday jaqsı kúnlerińizge keleyik. Qurbanbay, búgingi tuwılǵan kúniń qutlı bolsın. Minekey, búgin 60-qa kelip atırǵan ekenseń, jáne bir 60 jas jasawıńa tileklespen. Mına ájapam menen birge, mına ósirip atırǵan ullarıńnan, qızlarıńnan aqlıq súyip atırsıń. Solardan shawlıq, jawlıq súymek násip etsin. Ekewiń usı balalarıńnıń qızıǵına toymay júre bergeysiń. Ómirleriń uzaq bolsın, tapqan-tupqanlarıń osınday jaqsı kúnlerge, toylarǵa buyırsın. Barsaq, kelsek, toy dep, jaqsı kúnlerde osınday etip ushırasıw násip etsin. Sawshılıq, amanshılıq bolsın, elimiz tınısh bolsın. Nanımız kóp, suwımız mol bolıp, amanshılıqta, sawshılıqta óstip, shalıqlasıp júre bereyik endi qalǵan ómirimizde. Sawshılıq tileymen bárińe. Quwanbay, tuwılǵan kúniń qutlı bolsın. Mına Qalbiyke menen teń qartayıp, ul-qızlarıń qızıǵın birge kórgeyseń. Hámme waqıt usınday tuwılǵan kún, toylarǵa keleyik, dasturxanlarıń jaqsı kúnlerge jayılsın. Qutlı bolsın tuwılǵan kúniń. Quwanbay, Qalbiyke, tuwılǵan kúnleriń qutlı bolsın. 60-qa shıqqan ekensińder, 100 jasqa shıqqanlar otıra bereyik. Baldaǵıń ráhátin kór, aqlıq-shawlıq, aqlıq úylendirgen toylarında da otıra bereyik. Kóptiń tilegi qabıl bolsın. Aman bolıń. Quwanbay aǵa menen Qalbiyke apa, tuwǵan kúnleriń qutlı bolsın, 60 jasıń qutlı bolsın, usı baldardıń, qızlarıńızdıń, aqlıqlarıńızdıń bárin kóriw násip etkey. Qutlı bolsın tuwǵan kúnlerińiz. Quwanbay, tuwılǵan kúniń qutlı bolsın, ómir jasıń uzaq bolsın, Qalbiyke menen teń qartayıp, ul-qızlarıńnıń qızıǵın kóre bergeyseń. Quwanbay aǵa, Qashan otırdı? Quwanbay, Qalbiyke, Quwanbay dostım, tuwılǵan kúniń qutlı bolsın. Ómir jasıń uzaq bolsın. Sol 100 jasaǵaysıń. Mına qurdaslarıńnıń, aǵayin-tuwısıń, bala-shaǵań aldında Qalbiyke menen oynap-kúlip, sol qızıǵına batıp júre ber. Dasturxanlarıń toylarǵa jayılsın, jaqsı kúnlerge jayılsın. Izi toy bolsın, jaqsı kúnler bolsın. Qurdaslarım, bárińe raxmet. Qudayım senlerden 60 jasqa shıǵıp, osınday toy-toylaw násip etsin. Bárińe raxmet kelgenleri ushın. Ne oylap, mına qızlarımız zvondap atır. Bári qazaqta ǵoy meniń qızlarım, birew Tórtkúlde. Bári qutlıqlap, raxmet aytıp atır. Eki balam jumısta, bala-shaǵa baǵıw kerek. Bári qutlıqlap atır, áytewir, bizlerge tilewshi ǵoy, men de olarǵa tileklespen. Bárine raxmet, qızlarıma da raxmet, qutlıqlap atqan ballarıma, aǵayin-tuwıslarıma, usı kúyewin qutlıqlap atqan tuwısqanlarıma da raxmet. Raxmet. Jáne ne aytajaq? Yoq, aytajaqpın da. Aytadı. Jigitler, ne, qızlar, ne, jigitler, klasslaslar bári kelip atırıptı ǵoy. Ha? Keshe meniki boldı. Búgin Quwanbaydiki bolıp atırıptı. Tuwılǵan kúni. 15-16. Keyin bir joram bar edi de, Paqıy degen. Ay, jańa keshirek kelip qaldı ol. Ay, kel mıyaqqa. Aw. Aw. Áne. Úshewimiz klasslaspız. Mına Qalbiyke klasslas. Sosın meniń jańaǵı jubayım bar. Ol hám klasslas. Awa. Bárine raxmet. Ne, sıylap, netip atırıq ǵoy. Bárine raxmet. Ne, kelip atır sıylap. Biz qazaq, bárimiz qazaqpız, bárimiz álemiz. Bul jerde hesh aday joq, bári tabın. Tabın álem bári. Bárińe raxmet. Sıylap kelip atırsıńlar, mine. Kelip atırmız. Bak, úshewimiz bir kún tuwılıp qalıppız da. Senler qızıq ta mınaw. Áńgimeń de. Awa. Raxmet bárine. Mine. Yaqshı, nimege raxmet, mına balalarmen kelip júrgen. Bıltır keldi segizinshi martta. Sender shıǵarasıńlar. Studiya bıltır hám keldi, kelmedińder. Házir aytılǵan tilekler ijabat bolsın, ilahım, sizlerdiń hám xanalarıńızda yaqshı tilekler, toylar bolsın, tábirikler qılmaq násip etsin. Beruniy Ofi YouTube kanalı yigitler xızmetińizde otırıptı. Aǵamız jáne bir tábrikleymiz, tuwılǵan kúni qutlı bolsın, shu anamız bilan qosha qartayıp, hajana, hajat ortalarında kelip tábriklep otır. Hámmemizge násip etsin. Sizler tábriklep otırǵanda mańa da násip etsin, shu jerge kelip tábriklep, syomka etip, shu ijtimoiy tarmaqlarǵa tarqatıw násip etsin. Yana bir tábrigimiz, aǵa, ózińizden bir yaqshı tilekler eshitsek. Birinshiden, usı Allanıń usı kúnge jetirgenine shúkir. Qudayım, usınday 60-qa shıǵıw, 80-ge shıǵıw, 100-ge shıǵıw bárińe juǵıslı bola bersin. Awa, birinshiden, semya deymiz, semyalarıń sol bosaǵası búgilmesin, shańıraǵı biyik bolsın bárińniń. Usınday meniń bir 60-qa shıqqan, usınday mereytoyımda bir kelip kóńil bildirip atqan ekenseń, Qudayım, kóńillerińe raxmet, Alla sıylasın. Awa. Usınday bir ashıq dasturxan ústinde bárińniń de úyińde usınday jaqsı 80, 90, 100 degen 100-ge barǵanda bir nemerelerińdi, shóberelerińdi úylengen toylarıńnıń bir batagóyi bolıp, bir tórlerińde otıra bergeymiz. Bárimiz de osınday. Awa. Kelseńder, usı tórimizge kelińizder, ashıq dasturxanımızǵa, toyımızǵa kelińizder. Bárińniń toylarıń toylarǵa ulassın. Al, doslarım, ótken ekewińniń de tuwılǵan kúnleriń qutlı bolsın, jaslarıńa jas qosılsın, qartaymań, kúlip júre berińder. Áne, qol shapalaq bolsa, aǵama, tuwılǵan kúnleri qutlı bolsın, ómir jaslar uzaq bolsın. Men jańa bilgen joq edim da, mına jas nárse eken. Dawısı qattı esitiledi eken, ya? Aytpaq ótti be. Anıq bardı ma? Mikrofon kerek emes. Odan keyin oynayıq. Raxmet. Keliń, mına qızlar, sherishler. Ata, tuwǵan kúnińiz qutlı bolsın, bereketli kún bolsın. Sol zaman Ayshanıń toylarına bashıp otırǵan. Házir hámmeniń toylarına kelip otırmaq násip etsin, jáne bir bar kúsh bersin. Keliń endi, aǵama ózi jazıp bir yaqshı tileklerdi bir dep qoysańlar. Siz aytıń birinshi. Uzaq bolsın. Mına Qálibek apań menen sol baldardıń qızıǵın teńdey kóre berińiz. Ne deymiz? Ne jaqsı kún bolsa tileymiz. Áwmin. Qudayım sol kúlip oynap júre berińiz aldımızda. Raxmet. Há, bárekella. Há, Quwanbay aǵa, mine, qarıspa-ay, qasında otır, qasında otır. O, qatarlasıp tursa, qosa almay. Há. Mine, tuwǵan kúnler qutlı bolsın. Mine, 60 jıllıq yubiley berip atırǵan ekensińder. Mına, yubileyler qutlı bolsın. Mına, balalardıń, ul-qızlardıń, aqlıq nemereniń qızıqların kórip júre beriń. Sol qártayıp, birge qártayıp, bir jaslıqtan ne qılıp, bir 80, 90, 100 degende 100 jasań. Baxıtlı bolıń, dáwletli bolıń, úbirli-shúbirli bolıń, erteń bir aqlıqlardı úylendirip, osınday bir yubileylerdi berip, sol qasında bas-kóz bolıp otıra ber, mına dasturxanlarıń hámme waqıt toyǵa jaysın, sawlıq, salamatlıq. Há, bárekella. Saw bolıń, salamat bolıń. Quwanbay, tuwılǵan kúniń qutlı bolsın. Barlıq waqıt kúlip oynap júrgeniń kóreyik. Qalısh penen birge qártayıp, ómirleriń uzaq bolıp, baxıtlı bolıp, nemereleriń, shóbereleriń qızıǵın birge kóre berińder. Mına ótip ketken bayramlarıń, tuwılǵan kúnleriń, dasturxanlarıń osınday tolı bolıp, quwanıshlı kúnde ushırasa bereyik. Mına, Quwanbay, Qálibeke, búgin mına quwanıshlı kúnde otır ekenbiz, mına 60 jıllıq yubileyiń qutlı bolsın, Quwanbay, ómir jasıń uzaq bolsın, densawlıǵıń mıqtı bolsın. 70-ke jetip, 80-nen sekirip, 90 menen toqnasıp, 100 benen júzlesip júriw násip etsin. Ul-qızlarıńnıń, aqlıqlarıńnıń báriniń qızıǵın Qalısh penen birdey teń kórip, oynap-kúlip, barlıq waqıtta osınday quwanıshlı kúnlerde otıra bergeymiz. Baxıtlı bolıńlar. Raxmet, aytılǵan tileklerińiz ijabat bolsın, tuwılǵan kúnlerińiz qutlı bolsın, iláhim sizlerge hám xanadanıńız ishinde yaqshı kúnler kóp bolsın, tábiriklep barmaq násip etsin. Beruniy Ofi YouTube kanalı yigitler xızmetimizde otırıptı, xızmetimizge razı bolsa, keliń endi, mine, dáwran oyınlarǵa taklif etemiz, yaǵnıy biyleymiz. Keliń. Biyleymiz. Boldı ma? Yaqshı, raxmet. Sol bolsa, salamat bolsa, xızmetimizge razı bolasa. Beruniy Ofi YouTube kanalı jigitler xızmetimizde boldı. Obedten keyin saat 5-lerde ijtimoiy tarmaq, yaǵnıy YouTube kanallarına jaylaymız. Razı. Quwanbay, Qalbiyke, tuwılǵan kúnleriń qutlı bolsın. Mına ballarıńnıń aldında oynap kúlip júre ber. Áwmin. Qudaǵayım Qalbiyke, Qudayım ómir jasıńız uzaq bolǵay. Mına ósirip atqan ul-qızlarıńnıń aqlıq-shawlıqların Qudayım qızıǵın birge kórip, tolıp-tasıp júre bergeysiz. Kiriń, kiriń, qarań ishke. Assalawma áleykum bárińizge. Quwanbay aǵa, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın. Qalısh jeńgemiz benen teńdey qartayıp, ósirgen ul-qızlarıńızdıń, nemerelerińizdiń qızıǵın kórip júre beriń. Usı jerde dasturxan basında otırǵan barlıǵıńızdıń úyińizde jaqsı kúnler bolsın, jaqsı kúnde diydarlasıw násip etsin. Tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın. Raxmet, keliń, qáne, kelinler hám bir yaqshı. Aqlıqlardıń qızıǵın kórip, ótirish násip etsin. Áwmin. Ata, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın, ómir jasıńız uzaq bolsın. Mamam menen teń qartayıp, aqlıqlarıńızdıń qızıǵın kórip júriń. Ata, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın, ómir jasıń uzaq bolsın. Balalarıńızdıń aldında oynap kúlip, aldımızda aman-esen júre bergeysiz. Raxmet. Raxmet, aytılǵan tilekler ijabat bolsın. Podarkalar, sıylıqlardı beremiz qudalardan. Qáne, Sadretdinov, tuwılǵan kúnlerińiz qutlı bolsın, yana bir ómir jasıńız uzaq bolsın, saw bolǵaysız. Perzentlerińizge baxtı, sawlıǵıń hámiyshe xanadan ishinde toyxana bolsın. Keliń. Raxmet, kóp yasha. Saw bolıń, qosha qartayǵaysız, Iláhım, qansha qansha toqsanlar degen tábiriklep otırısh násip etsin. Keliń, endi mana shu enamızdan bir pátiyasın alsaq ta, yolımızda dawam etsek, a? Ene, pátiyańızdı beriń. Dasturxan tolı bolsın, tapqanda toyǵa bersin, mına. Áwmin. Qudanıń, Qudayım, tuwılǵan kúni qutlı bolsın, ómir jası uzaq bolsın, mına balalarınıń qızıǵın kórip, aqlıq, shawlıq súyip, o jaqtaǵı, bu jaqtaǵı aǵayinleriniń bári saw bolǵay. Áwmin. Sizlerge de raxmet, xızmetterińe, Qudayım, dasturxan tolı bolsın, tapqanda toyǵa bersin. Raxmet, keliń, klasslaslarıma pátiya alayıq. Bárimiz jaqsı tilek bildirip atırsa, Quwanbay aǵa, mine, qutlı bolsın, Quwanbay. Áwmin. Mına 60 jasıń qutlı bolsın. Qalbiyke menen Qudayım ekewi teń qartayıńlar. Usı baǵıp atqan ul-qızlardıń qızıǵın kóre berińler. Mına jayıp atqan dasturxan Qudayım toyǵa jayılsın. Ómir jaslarıń uzaq bolsın, saw bolıń, salamat bolıń, dasturxan tolı bolsın. Arjaǵına qala bersin, meniń mine qarındasımız bar, Sárbinaz degen. Sárbinaz, tilegińdi ayt. Quday aqılım degeysin, Muhammed úmmetim degeysin, Sháriyar dostım degeysin, elimizdiń tınıshlıǵın, paraxatshılıǵın bergeysin, patshamızǵa insap bergeysin. Mine, aǵamızdıń 60 jıllıǵı, mına jeńgemiz benen teń qartayıp, Qudayım, usı ósirip atqan ul-qızlarıńızdıń ráhátin teń kórip, usı úyińiz toyxana bolıp, hár qashan qurbı-qurdaslar, quda-jekjatlar menen usı toylarǵa bas-esen bolıp, Qudayım, kele bergeymiz, úyińiz toyxana bolsın. Qızdıń tilegi qabıl deydi ǵoy, ábes kórmeńler. Al, raxmet, saw bolıń. Raxmet, aytqan tilegińiz juwap bolsın. Saw bolasız, salamat, yaqshı kúnlerde toylarda shashmaq.